Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Hero zimenezo ndibe nazo ntchito. Ndinapanga hero zimenezo ndibe nazo ntchito. At the end of the day, tonse tikulira sitting opposition. Mukaza kuti even mwanayo akhala wa Congress kumeneko. Anapanga bulldoze, yes. That is not the factor. I'm looking at this on a broader picture. Because Mavuru amina nali kumwanza West. Kunena kwa Kombe. Sana nali kumwanza West kokabwa nali dziko lonse. Ajimenda mafuna anthu wawo. Amaika mashado sikuyenzi. I will happily say that and I can't withdraw and I will not apologize on this. The issue here is inesindi kuyanga na Mwanza West. Kumwanza West ndi kwatu. Nthawi yadzakwana au safe. Not only mbu ndikozo dzapa ka saver ka independent ndikozo dzapa nga save oloka wachipani chanji sikuti ndinoka kamizika kukhala Congress. Sindinoka kamizika ndili ndufulu. The issue here sindingathe ntima kwambiri faja kuti anandipanga chipongwe kuje. Komanso even mwina ndikadakhala ineyo mwina sizikadatheka chifukwa support mina wala ndabana ija ine saka ndandipata. Zinachita bwino kuti ayika kamwanako ndiye tuone kuti kamwanako kapanga manage bwanji chipani ngati chita akhale ku chipani kumwanzako. Chifukwa tasira sikuti fenso tidzipanga za Congress kumwanza. Mumaka ineyo I will not. I have to be very frank here. Ngati nduka ima 2030 nduka ima independent diso sikuti kabenso za chipani. That one I have to be very clear. And simudendona so pano ndupita kukwera kuno madzajia kuti ati ndifuna ndike imene ma Congress party kumwanza. I will not do that because by then MCP dzakhalera pa kumwanza kulibe. And singaza mapita kumwanza nayo maka imene chipani chakufa. State House lero we black bob udigeni sage drama ndugairavo uyankula zanze inero anthu ambodola kwini box ane ndubagila chimwendo mundi vesese inero kwa pesa kwa chimwendo pali pesa mutamanga ndipatsako umorote ndimapeza ndachi chimwendo apa ina chimwendo osinchiza nawo ina chimwendo kunyumba kosindapiteko simukundivesesa chama ndikunena kuti izi zitikozo mango muda chimwendo koma zologera zambiri zinalipo. Okay, can you imagine Prince amasunga atsira anoti nesi naoneko kuchipana atabwera mutaki na Tracer mutaki na liliye inatsira na magasi ndikozana chokera kuti Tracer kumakwera ndege ya president jetija kuchoka panopo all the way mpaka kumakafika ku Nigeria pamene mulibe mu SPC mulibe mu Minister of Foreign Affairs koma Tracer malake ndikumapezeka. Tracer apo anabwera ndi Prince Kabundagaga achimwendo ndamama panga zokwera ndege ya president achimwendo ndamama pititsakira liliye ndi ku State House amangoja anabwera ndi achimwendo ku State House achimwendo ndamama gutsa feteleza achimwendo amagutsa mafuta agalimoto achimwendo amagutsa sugar malawi muno achimwendo amagutsa cement ndipondekeza nikuti Nyamara tikanango pesa njira kuti bana auziyankhule ku MCP office timve kuti maganizo a president ndi otani ena person watu kadaliwo wawa ndipondera kuti zikundinyasa ifo ndavorana nikumbali mulandira ndalama kuti muzimutukwana chimwendo ndifana ndono zikundinyasa chiona kuti faro noraba ntchito tigwira limodzi chifukwa masiku onse wali munthu sanganame kuti nebwako pale nenkwati kwanayo chimwendo munthu sanganame ine sine nkoko zonyoza chimwendo kapena nkaka koma ndimango wankhula chunga wena amene ndilimba anayetu ndibwisika Kabundagaga ku State House ine bwisa Kabundagaga ndamene sindigwa anayetu ndi sanami chifukwa ndi anafika apo taketa chipacha zipaza kama kwaza utambalizija yamwe kende sinimagwa naye ndikatutsa viye na malawi kumulawi mwendo wotaka kututsa kwa viye nyoza chimwendo ine chifukwa ndimadzola chimwendo alibe nazo achimwendo akupanga za kuchipani koma amene akupanga za ku State House umene kumatuka ma information ya bwana yako ndachina Prince amalemba ma speech ya bwana ndachimwendo pesa amalemba ndi Prince unamona kwa chimwendo amalemba speech ya president tadzana ni chilungamo zina munthu umayamikira munthu akadali ndi moyo iyende munthu sanganamo kuti anamanga nyumba ali ku State House State House nyumba ndilibe manyumba anga tamanga mulandu katsakale ntchito isamuve wina kumayankhula ati bole wewe unamanga nyumba ine nyumba zake sindamanga ndama za ku State House ndine mulimi magulisa mbararesu malima kwathu malima mbararesu kabija anyezi ndi malima ndeka palibe no minister samuka amala digera ko fertilizer ine palibe ndamanga nami ni magula palibe koma ine sindingabhagire zinthu ine chimene ndingobhagira ngati munthu wana munthu ndeni mabhagiro asizoona kuti mukamunthu kwani koma ngati zinthu zolakwika ine ndimene tete tidzula neni koma usati zimene mukuyankhula pamango kuti chimwendo hayi chimwendo achinyamata social isitheka pakazona bwana tikumanena ko MCP office akati yankhula achakwera full stop mukanditutsenera masopa achakwera kwa chebwe ndikayankhuli
musadandaule ndikayankhula no problem ndikayankhula ndikakuyimirikani osadandaula masana ngoti chimwendo sanali minister kwa agriculture ayi mwarani koti ndiwatso namba yaso ya chimwendo ndipo mundipatse ndilibe mundipatse so namba ya chimwendo alendisoni munira kumangulimbira nda chimwendo memuli abambo akulu ngati inu mulito kanika kugona zazi zokana kukanani mbene antuvomerezana anakanani atanafuna mbeni kitso sana funeni nde munaona chimwendo da MP yako mwazi iwe nde wayankhira bwino komano ndukana zoti anthu muzingo kha muthu kumani tukwana awande walena bwino ndipako kundipesa nani kuti tiyeni tikonze pamene chimwendo analagwitsa ndi munthu wankulu ndi bambo athu ndi ankulu athu eri nchifukwa mmeneso mungeneza kuti azambala kusa chakuti sindingabhakirenso ndi mayi yanga komano ine samangobhakira zinthu zoti mayi anga ndidzora alakwitsa ndi ndizingo abereka kumbuyo ndichifukwa cha zina even mukamayankhula sindimayankha ndimangokhala chete chimene ndinayankha kwa ine nchopapita munthu ku SB kumakanena kuti ISPC alemba ntchito ana achipani ndoti muruma kwa magwira kapena wajamanyi chifukwa achipani wondazibala yako iwe ndokani miyaso ku SB zokhazo ndinatukwana ndifasi ndingasekedeni koma ngani ngati achimwendo analakwitsa tiye ntinene koma ndimakana zomati tikaphwanyira nyumba ayi tikakumana nawo ti apha amene angapange chipongweni munthu ine simungadziwe mudzalonso ndinoni kodi tulelo limwe wathu wa koma tikafika chaka chamaro tikumbukire bwino wa chimwendo tsuna lake kuti achimwendo tikuma wati akakhapo achimwendo zakadapaka akadakhapo achimwendo zakadatani ngati pemukumbuya zanka kapa grupu yake mndomwe munawanyoza rankaka agwe ku convention munagwetsa huru anagwa pano mukuranka kandabuyo chimene mafuna chinyamata simumachidziwa ola chimwendo omwe wawawa mudzafuna ena nuli muli magali moro manyumba mukudzera kwa chimwendo ena nuli manyumba ari kudzera kwa chimwendo tedzina ni chilungamo ena nuli panjira ine mwina amene ndi watsoka ine ndeka koma ena nuli zinchire kwa cha chimwendo tedzina ni chilungamo koma osati mudzingu wangaza ndinenzo kuti mudzingu ari kwanazo ayi ndinenzo zoti mudzingu ari kwanazo haya chimwendo ajanda maikisale achimwendo anakakuma ndipita mthalika ayi gorani ene anthu inu kodi kusova kwa matelo zalakwika chimwendo andipola kutsa pake koma lona ngombono muli nawo zolakwika zoti panyani pagupa tipange sota kuti tikukonze pamene palalakwika chimwendo achimwendo sangabwera pano nkumadza tiyankha ndakulu achimwendo sangabwera pano mumba sangabwera pagrupu nkumadza tiyankha ifeyo tiyeni tikonze mumbayo ndolakwitsa chekuti mumbayo muuze pamene analakwitsapo achimwendo ndolakwitsa auze ndipolakwika osamanga achemeraso agagamuwa achemerera awonso apa nawonso ndolakwitsa sanadzuke ngati kuchipani kuti thandiza chifukwa chake ine ndimene chilungamo ka kuti anawiya ndoka ine tinanali wagorani hala ivine kusita kwa gorani mwangona ndi wawa kwambiri koma ndinadzo ndasiya maganizo acha kwera ndi chimene apanga kaine ndinalo ya gorani ngandinami ine sinimabisa mpaka na lero pano mumba iso ndimankonda kwambiriso ndipo mumba ndimankonda kwambiri kwanza timasewera koma ino mumba arabwera kusangana ndi chisakonda ama yake unokuti nkumbali ndipo ndiyankho mumba arakhapa saka kuti ane ndingakondama kuti ndalama iyi ndikuna misani koma ndi wachipani ndigezo chimene apanga president yeni dzimwena mumba kuti watani koma ine mwenga mosati nakwera gorani hala sakubisiyani bopano mpagumeni mankhula chilungamo koma ifuna ndikamurwane mumba fana chakuyasaka mumba leni dzimurwana mumba ndize mupanga nalishoni muniyazo chipano sana kufuna ndasanga joje mulini kitsulu inu kufuna mulimbenda achimwendo bwachi ngara chimwendo anakavota ku space yani get out foolish satopetse baba tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.